Welcome back dari PP Poppy, dengan jangan sampai lupa di subscribe ya guys ya. Itu apa namanya, PP Jatim yang aku buat, terus saya kasih kabel-kabel gitu ya guys ya, kabel-kabel untuk biar kelip gitu ya guys ya, kelip gitu ya guys ya. Maaf saya percepatkan dikarenakan di sini agak lama sekali dan dan saya di sini posisinya batuk guys. Oke, dan mau kalau login. Oke ya. Oke, dan di sini merakit terlebih dahulu, dan ini bercanda dan membersihkan apa-apa yang saya barang-barang punya saya guys ya, yang tadi buat itu saya beres-beresin dan saya beres-beresin dengan cepat sekali guys. Oke, saya terlalu kabut guys. Mau di sini saya membuat tembak-tembakan, dan saya membuat buat cangkang-cangkang atau cangkal-cangkal itu ya guys ya. Cangkal-cangkal apa itu namanya? Cangkal-cangkalnya HP. Ya. Nah, kalau kamera depan itu sangat-sangat jelas sekali. Nah, ini loh guys yang buat masalah ini. Nah, ini yang jelas di bawah ini. Nah, itu sangat salah sekali guys. Ya, ini guys, coba lihat ya. Nanti bisa ditekan dari sini, bisa ditekan dari sini ya. Nanti dua bisa, 1 2 3. Nah, kedengaran kan? Ini nih, biar aku kasih tahu ASMR. Nah, itu guys, suaranya oke. See you the end video. Bye bye.